oye! DPP oye! Kibondi oye! Afumu oye! AVP oye! Agavana oye! IMP oye! Tonse oye! Tonse! Mwibanji? Ine ndibino kwambiri. Assalamu alaikum. Ine jama ndo sangala kwambiri. Kuona nkope zo sangala choncho. Ine ndo sangala kwambiri. Ndikuziwa kuti munandiso kwambiri. Zona zimenezo? Kosa nyamiza pia. Ndicho ndikuziwa. Ineso nakuswani kwambiri. Kwa Nafika 2019, njoba mrandi na pano, machikoni maole mdikuziwa kwambiri. Mobilize gizo na umeneo. DPP oye! Monga anena a Vice President pasa masiko jepa. Ufiba akisankara. DPP oye! DPP oye! Ine dinapo au president. Dibo nafu ya kuberanso kuti di promose inu osa dini ae. DPP oye! Kifuba ziko lino la rongeka. Ziko lino la vunda. La futwa. Akuti maiko sapansi. Maiko 193. Akayelenga. Akuta Antwa Malawi the number 2. Pa Antwa Kisoni. Komanso Onvesa Kisoni. DPP oye! Anthu osasangala. Wadi muno angasangale, alibe chakudya. Mundu asayange alibe nyumba. Alibe ntchito. Akulepya kupea school fees kwa anake. Sangalaye. Ndiye ife tikabwera pa 16. Tikuzonse nyozithe. Tifuna Malawi akaya anthu antendere komanso anthu osangala. DPP oye! Ngati nthaka ija kuti tizidya bwino katatu ena kakanayi paibe chifukwa ya. Koma tizidya bwino osati tizidya chiteze kapena zina ayi kapena nyika ayi zimenezo zithe. Kale. Ine nikulonja zimenezo uli tikabambatie tsesa kwambiri pakali pano tini program. Tani bakali program osiyana. Tindikomi yokonza ziko lino. Yali maripodi yake kulikiamba about 70. Tikta implement report imene. DPP oye! Ndipo muzana kudezi ntuzasinda. DPP oye! Chachiwiri, ndikufuna kuti timange Malawi okomera anthu onse. Osokomera mtundu umodzi, dera limodzi, kapena mpingo umodzi ayi. Okomera anthu onse, chokera ku Chinji, bila kukota, Nsanje, Chokitipa, Mariense, Akayo Sangala, Mziko Muno, Shwaziko Nyonda, anthu onse. Tiye sesa zimina ukwambiri, komanso nakubwesa ni manifesto. Mmaziwa manifesto? Manifesto tailemba, mapeji 90. Yaifupi kwambiri. Mukigerezi, mukitumbuka, ni mukichewa.
mukapanda mai muerenge zimenezo pali zambi zimene tifuna kubweretsa kuno kuti dziko lino lisinthe. Example, ma school fees onse azakhala aulere. Ibiboye kuti mwana aliyense akhale ndi mwayi wopita ku sukulu. Koma ndikulapira kholo lina lili ndi mwana pamudzi osapita ku sukulu ndiye azakhala ndi APM kwambiri. Ibiboye chifukwa ndifuna dziko likhale lophunzira. Palibe dziko lingakhala patsogolo ngati palibe anthu ophunzira. Singateke. Chifukwa tinabweretsa ma community college kuti aphunzire zotchera, za ukapenta, beauty chanchan, ITC, zosiyana-siyana, maluso osiyana-siyana, akatero athandiza dziko lino. Choncho education ili number 1 ifeyo. Zimene tiyamba tipitiriza ndipo constitution ilonse 229 mukhala community technical college. Ibiboye. Komanso nyumba anthu ndakisoni chifukwa akugula nyumba zomvetsa chisoni. Nyumba zomvetsa chisoni kwambiri zodontha za mauzo. Ife tiyamba program yathu ija amene anayamba mshauri wake anali Honorable Msaka. Mena asanga kuyamba program ya malada ndi simeni. Imene otipitiriza nthambi tinachoka namanga nyumba 15,000. Tipitiriza ku in 5 years ndifuna pasakhale muno Malawi nyumba ya adoti yodontha kapena ya mauzo ayi. After all, kulibe mauzo apela ku mauzo kulibe ziko nthawi zino. Ndeti peze malata kando chipa palibe kanthu ndi njera basi kunyumba zikhale zabwino kuti anthu azigula nyumba zabwino komanso za security osakuti aliyense kubwera basi ngolowa nyumba nkulachita za chiwembu zimenezo tichita osachitapa. Koma kuti zonse zichitike pali chinthu chimodzi ndi pa 16 pa 16 kuti tonse tikavote. Ndikuti ichi akufuna kuti tibwereze kuvota, afuna kuti tibwereze kuti tikabwereza ndi atibere. Ndiye ndikupempha nonse kuti salole kubwereza ayi. Vote first ballot. Aliyense amene anavota amene anayembesa akavote first ballot basi. Musalole kupita second ballot. Tikaba second ballot pata mavuto ambiri. Je tonse tipitirize zimenezo. Ndikuza kuti afuna kubera zimenezo zisankho. Akuchita zosiyana-siyana. Koma ife ndikuwauza kuti ngati abera chisankho ndikudziwa kuti abera chisankho ine sinzavomera zimenezo. Ndiko isi 2020 kunaweza chibwana ndipo ndinavomera siwasingafuna nkhondo mu Malawi. Koma this time ngati abera this time sinivomera. Ndi amve zimenezo asiye zinakupanga zimene zakupanga asiye kuti anthu asankhe munthu amene akumfuna kuti aliyense akhale ndi ufulu wosankha munthu amene akumfuna. Tamvula zimenezo ndi mawu amenewa ndikuti nthawi yanga atha kuti ndikuti ziko kwambiri ndikupita kutali. Tizabweranso nthawi ina kuzacheza koma ambuye akutaliseni musayiwale kupita m'makhomo monse wauza anthu kampeni pakhomo kwakumbutsa za 16 September. Ndikuwalimbikitsa kuti ndithu angoyang'ana chimanga folo basi. Tamvula zimenezo chimanga folo basi ziko kwambiri ambuye akutaliseni nonse.